Nunatsinni internettikkut saassussinerit sillimaffiginiarlugit nunatta Danmarkillu qarasaasiatigut paasissutissiisarnikkullu sillimanniarneq pillugit isumaqatigiissuteqarput. Vi har underskrevet en erklæring om Qarasaasiatigut isumannaallisaaneq pillugu suleqatigiinnerulernissamut nalunaarut atsiorparput. Aamma Kujataani savaatillit savanut nerukkaatissanik ivikkanik katersinerat iluatsilluartoq pillugu nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illersornissamut ministeri Trine Bramsen isumaqatigiissummik atsioriartorluni ministeritut nunatsinnut ippassaq tikeraangaarpoq. Nunatta Danmarkillu qarasaasiatigut paasissutissiisarnikkullu sillimaniarneq pillugit isumaqatigiissuteqarput. Taamaaliornikkut nunatsinnut qarasaasiatigut isertortumik isernerit saassussinerillu pinaveersaartinneqarnissaat qulakkeerniarneqarpoq. Nammineq uagut, qanoruna, internet aqqutigalugu saassussinerit akiorsinnaanngilagut. Taamaattumik aamma Danmarkimi ilisimasat taavalu aamma suliaqartut qanimut suleqatigisariaqarpagut immitsinnut illersussagutta, ingammik pisortatigut suligatigut eqqartuissatilluta. Illersornissamut ministerip Trine Bramsenip Nuummut tikeqqammerluni ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen aamma nunanut allanut naalakkersuisoq Steen Lynge ataatsimeeqatigai. Kingorna taakkuullutik Qamani Hans Egedep illuani atsioqatigiipput. Qarasaasiatigut paasissutissiisarnikkullu sillimaniarneq pillugit suleqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaanik atsioqatigiissutaat imaqarpoq. Qamani Issittumi sakkutooqarfimmi kingorna aamma pulaarpoq. Tassani sillimaniarnermut politikkikkut siunnersuisartoq allaffeqassaaq. Taqqamaniinnermini aamma Interforcep nunatsinni immikkoortortaqarfissaa Trine Bramsenip ammarpaa. Interforcep kalaallit kajumissutsiminnik upalungaarsimanermik suliaqartut sullitissavaat ukkataralugillu. Atsioqatigiissullu illersornissamut ministerip ima oqaasertalerpaa. Vi har underskrevet en erklæring om Qarasaasiatigut isumannaallisaaneq pillugu suleqatigiinnerulernissamut nalunaarut atsiorparput. Qarasaasiatigut isumannaallisaanermut tunngatillugu sioranartoqarnera annertusiartortoq takusinnaavarput. Naalagaaffinnit ataasiakkaanillu suliaqartunit saassussisoqartarnera takusarparput. Saassussisullu Kalaallit Nunaannut imaluunniit Danmarkimut nunalulluunniit allanut qanoq ajornartoortitsinissartik soqutigineq ajorpaat. Taamaammat pitsaasumik qanimut suleqatigiinnissarput soorunami pingaaruteqarpoq. Nalunaarullu una tassunga tunngavoq. Danmark nunatsinni sillimaniarnermut politikkikkut siunnersortertaassaaq. Issittumi aarlerinartut ajornarneruleriartuinnartut illersornissamut ministeri Trine Bramsen oqarpoq. Illersornissamut ministereqarfiup politikkikkut siunnersortissaa maani Issittumi sakkutooqarfimmi Nuummiittumi inissisimassaaq. Siunnersortit danskit kalaallillu oqartussaassuisa akornanni sillimaniarnermut tunngatillugu apeqqutinut attaveqaataassalluni. Pisariaqartinneqartorlu ministerip oqaatigaa. Det her, det handler om hardcore sikkerhedspolitik, og verden ser altså anderledes ud i dag. Una pissaanillit akornanni sillimaniarnermut tunngasuuvoq. Nunarsuarmi ullumikkut pissutsit ukiualuit matuma siornatigut pissutsiniit allaanerummata. Russimmi, Kinamiullu minnerunngitsumillu Amerikamiut piffissami Issittumik samminninneranni sermersuullu aakkiartornerani imaatigut angalaffiusinnaasut nutaat ammarneranni mianerisassat arlaqarput. Taamaammallu. Forsvarspolitik bliver stadig mere. Illersornissamut politikki suli politikkiunerulerpoq. Siunnersortitut atuuffik illersornissamut ministereqarfimmi atorfilinnit nikerartumik atuuffigineqartassaaq. Illersornissaqarfik Nuummi Issittumi Sakkutooqarfimmik nunatsinni upalungaarsimanerup ilaanik oqartussaaffeqarnermillu illersuinermik suliaqareerpoq. Siunnersortilu illersornissaqarfiup iluani aamma allaffeqassaaq. Politikkikkut siunnersortip USA-p Nuummi sinniisoqarfiata aqutsisua nutaaq juunimi atorfinittoq Song Zhou allaffimmi sanileriissavaa. Danskinilli siunnersortinik atuuffeqartitsineq USA-p taama ilioqqammerneranik pissuteqanngitsoq Trine Bramsenip Ritzauimut ima erseqqissaatigaa. Aalajangiineq una qangali aalajangerneruvoq, taamaammat tassunga tunngassuteqanngilaq. Danskit kalaallillu suleqatigiinnerannut tunngavoq. Siunnersortip suliassaa tassaavoq kalaallit politikeriinut qanimut attaveqarnissaq paarlaaqatigiinnerunissarlu. Men lige præcis, når det handler om sikkerhed. Sillimaniarnermullu tunngatillugu amerlasuut oqarasuaatikkut oqaloqatigiissutigineqarsinnaapput. Kisianni aamma qanimut oqaloqatigiinnissaq ilaatigut pitsaanerusarpoq. Danskit nunatsinni sillimaniarnermut politikkikkut siunnersortertaarnissaat pillugu nunatsinni nunanut allanut naalakkersuisup Steen Lyngep pissusissamisoornerarpaa. Politikkikkullu siunnersortissaq Issittumi Sakkutooqarfimmi danskinut attaveqaataasussaq pillugu Namminersorlutik Oqartussat ataqqineqarnerannik ersersitsisuunerarpaa. Danskit siunnersorteqalernissaat nunatsinnut iluaqutaassanersoq nunanut allanut naalakkersuisup eqqoriarsinnaannginnerarpaa. Danskimmi atorfinitsitaat naalakkersuisunit aqunneqassanngilaq. Kalaallit Nunatsinninngaanniit kissaatigisagut sillimaniarnikkut illersornissaq taavalu avammut politikkeqarnikkut isumaqarpunga tassani suleqatigiissutigisinnaassagigut, kisianni taanna nammineq nalilertussaammassuk akuleruffigisinnaanngilaq. Nunanut allanut tunngasunut suliassaqarfik iluanilu illersornissamut tunngasut nunatta suli oqartussaaffiginngilaat. Taamaattumik nunanut allanut naalakkersuisoqarfik nunatsinni allaffeqarfiata illersornissamut suliassat danskit illersornissamut ministeriaqarfiat suleqatigalugu suliaraat. Nunatsinnilu siunnersortitaarnissaq danskinut suleqateqarnermut nukittorsaataassasoq Steen Lyngep oqaatigaa. Isumaqarpunga tassa Namminersorlutik Oqartussat uani ataqqineqarnerat ilaatigut saqqummertoq. Tassa imaappoq, qallunaat naalakkersuisuisa oqariartuuteqattaarpaat nunatsinnik oqartussanik suleqateqarneq pitsaanerulertariaqartoq taavalu eqaannerulluni. Igalikup qaqqaa qaqigaanni savaateqarfik Tatsip Kitaa ukioq manna naggoreqisoq nuisavoq. Aasaq manna masannartuliorlunilu sialleqattaarnera pissutaalluni ivikkat naggoreqimmata Tatsip Kitaani savaatillit savanut nerukkaatissanik ivikkanik katersinerat iluatsilluarpoq. Savaatilik Miki Egede Tatsip Kitaani ivikkanik naasimaqisunik tilluivoq. Savaateqarfimmi tassani ilaqutariit Frederik Egedekkut Mikikkullu savaateqarput. Ukioq mannalu ivikkat naalluarsimaqaat. Assukulornaapput imaattoq. Maannakkut ima naatigilernikuupput ingasagilaartariaqarlutik. Tassa tuaviorluni kipisarianngoraluarpoq sila ajornanngitsuuppoq naammassipallaannarusunnaraluarpugut. Tassa ivikkat. Ivikkammi killorneqareerunik ima ittunut poorneqartussaammata ivikkanik killuinissaq ulluni makkunani piffissanngoqqavoq. Ingisippallaangajaleraluarporluunniit tassa tuaviorluni tamarmik killorneqartariaqaleraluarpoq. Peqqutigalugu naasorujussuupput. Taamaalileraangamik saanisunngortarlutik. Tassa qisuusorujussuanngulertarlutik. Ivikkat panersarluarnikuusut ima ittunut poortorneqaraangamik 200 kiilut missaannik oqimaassuseqartarput. Ivikkallu panerluarsimanngitsut 600 kiilut missaannik oqimaatigisinnaasarlutik. Qujanartorujussuuvoq maannakkut ima, pissutsit allanngorsimammata makku poortueriaatsit aamma takkussimammata. Taakku pisimanngitsuuppata panertitsiniaanni assut ilungersunassagaluarpoq. Ukioq mannalu ivikkerineq iluatsilluaqaaq. Amerlanerussapput taama isikkoqarpoq. Siorna 500 tungaatilaarunarpaa. Imaannakkut soorlumi 600 pallikkumaaraa, isikkivitta aamma isikkoqarsoraakka. Tatsip kitaani savaatillit narsaataat katillugit 34 hektarit missaannik annertussuseqarpoq. Ivigartarluarnissarlu savaatilinnut pingaaruteqarpoq. Tassami isumaqartorujussuuvoq. Nunami pissarsiagut annikikkaangat Europaminngaanneersunik atuinerput annertunerusarami. Taakkulu aamma akeqarami. Tassa imminut pilersissinnaagassavut annertunerugaangat. Taava Europaminngaanniit tikissittagut taakku annikinnerusumik atortarparput. Ivikkanilli katersuineq suli ingerlanneqarallassaaq. Sila aalajangiisooqaaq. Ilumut silaqqilaartuuppat maannakkut atortorissaarutit imaappoq sivikitsunnguamik ukua suliarisariaannaagaluarput. Ima ullut arlaqanngitsut inerneqarsinnaagaluarput. Tassa kisianni sila takulaartigu. Tassa naammasserusunnarsigaluarpoq taanna isikkinikkami. Igalikumi Eqqannguanilu savaateqarfiit tallimaapput. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeratsigit DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnissaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kitaani allanngorartumik qulisimassaaq siallilertarluni. Marluk qulillu akornanni kiassalluni. Kujataani nuiassaaq sumiiffiit ilaanni pujorluni. Arfinillit qulillu akornanni kiassaaq. Tasiilami eqqaanilu seqinnilertassaaq arfinillit qulillu akornanni kiassalluni. Ittoqqortoormiini qulisimassaaq siallerlunilu. Avannamik aamma avannaq kippasimmik anorsaannguassaaq. Marluk arfinillillu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisimi nittartakkatsinnilu KNR.gl-imi malinnaavigisinnaassavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.